Hello, i damkim tek hiam cih Thelna Official pan hong muak leuleu ing. Tuni i kikup ding ahih leh nang a ding koici theih ding? A cihnopna ah na lawm ngaih pen nang a ding mah hiam, ahih kei leh ahi kei hiam cih na theihna dingin ah hih tengin hong theisak ding hi. Number khatna ah nang thupi sim hi ngiat ding. Gentehna in ah ama i a lungsim sungah a om bangbang maw, innkuan thu ahi zongin ah, kha thu ahi zong, amah tawh kisaite, pumpi thu ahi zongin ah, a tuamtuamte nang tawh hong kikuppih ngiat ding hi. Tua ciang a nihna in ah na nih vua na deih uh hong kibang ding. Gentehna in ci leng na ngimna uh, na tupna uh ahi zongin ah, na kalsuan nopzia cih a kipan a nengno dongin ah hong kibang ding hi. A zomah na lawm ngaih pen nasep hanciam mahmah mi ahi phial zongin ah nang a dingin ah hun hong pia in ah, nang a dingin ah a hun hong hawm in ah hong omsak ding hi. Nang a ding a thupit mahmahna mun khat ah pai dingin ah na zol ciangin ah ama nasepte nangawn nusia ngam liangin nang hong zui ding hi. Ahi hangin ah na theihkhelh loh dingah nang a ding a thupit mahmah a leh bek nang a dingin ah hun hong piakhia ding hi. A nihna in ah a cidam kitotna hi ngiat ding. Kam kinialna cih pen mikim tungah a om ngiat hi a, tua pen a diakdiakin ah lawmngaihte tungah ci lehang a kingaihna uh ahi zongin ah note gel kikal in a kingaihna uh bangtan ciang picing ta cih theih nading zong hi kawm hi. Nang i thanemna munah amah hong muanhuai ding. Gentehna in ah nang pen electric an belte tawh, mei an belte tawh na huan ciangin ah na an meksuk ding a mangngilh thei zel na hi a leh, aman tua munte ah hong etsak zel dingin ah na thanemnate hong tel ngiat in ah tuate munah nang a ding hong huh in ah hong panpih thei hi ding. Tua bek tham lo in ah van lei khawng ahi kei leh na mangngilh ngiat, na mangngilh thei phadiak na hi a leh, mun khat peuhpeuh na pai ciang ahi zongin ah van na lei ciangin ah na tua mangngilh kei in. Na tua na puak ding, tua na ciahpih ding, tua na tawi ding mangngilh kei in ci-in ah nang kiangah hong ci thei tawntung khat hi ding hi. A thumna ah numei le pasal kikal ah siam ngiat ding. Numei le pasal kikal siam i cih ciangin ah lupkhopna lam ahi zongin, kitawp kinapna lam ahi zongin ah tuate thu khat hi in ah, ahi zongin ah tun i gen nop thu in ah khat le khat kipahtawi siamna le kisan siamna lam hi zaw hi. Ummawh loh hunin nang kiangah na lawm ahi, na lawm ngaih in ah hot lua teh na pumpi kei a ding kicing lua cih dan hong gen ding. Tua dan ka cih ciangin ah tua ni pen nang na kisil loh ni, na kizem loh ni ahi kei leh na samkhawng na hiat loh ni hi se dingin ah, tua ni nangawn a hoih hong sak lua dan le pen, hoih hong sa a hong pakta hong ip lah ngiat dan le pen tua pen nang a ding hi ngiat hi. Tua khit ciangin ah sawtveipi kingaih khit a, na kimuhmuh khit uh hangin ah na kimuh kik ding a ngaklah ngaungau ngiat hi mai ding. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhatte in ah sungthute tel khin lua ahih manin ah nisim kimuh ding khawng deih lo in ah, nisim in ah kimuh ding pen cimtak thei ahih manin ah, ahi hangin nang na muh ding na ngaklah tawntung le ahi kei leh aman hong muh ding a ngak, hong ngaklah tawntung a le hih pen nang a ding hi taktak hi cihna hi. A zomah hong phat mawkmawk hi lo dingin ah, ahi hang hoih hong sa den mai ding. Dena i cih dan mah in ah, amah tawh na lawm ngaih tawh na vak ciangin ah hoihtak kisem sitset in ah, puan hoih nono, nikten puan silh hoih nonote na silh ciang bekin ah hoih si cia hong ci hi lo dingin ah, na luppih puan ahi zongin ah, na inn ompih puan na silh ciang nangawn in ah zong hong phat nuam ngiat, lungsim takpi tawh hoih hong sa hi, ahi ngiat a leh hih pen nang a ding cihna hi. Tua khit ciangin ah hoih lua teh bangbang na silh zongin kilawm hong sa ngaungau ing ci-in ah itna takpi tawh hong gente pen nang a ding hi ngiat ahih manin ah khahsuah kei in. A lina ah nang tungah itna le hehpihna hong nei ngiat ding. Ki-it kingaihna ah itna le hehpihna a om kei leh sawtvei kimang lo ding cih mangngilh ngei kei ni. Tua nuai-ah bang om hiam cih leh nang a dingin kisial ngiat ding. Na nasepna ah za hong kikhan ciang ahi zongin, kidemna ah na zawh ciang le thunengno pen ahi, lai na on ciang, concert pai nading ticket na ngah ciang cihte ah nang a dingin hong kipakpih mahmah in ah mi lakah nang tawh kibangin hong kisialpih in ah hong lungdampih ding hi. A zomah nang a ding hong thuaksak ngiat ding, nang zong ama ding a thuaksak ngam ngiat hi ding. Mite in na mawhna lopi ah hong mawhsak ciang nang lamah hong panpih ngiat in ah, na mawhna tawh hong kikawk ciangin zong nang tawh a kibangin ah hong thuakpih khawm ngiatte pen nang a ding hi ngiat dot tham lo in ah, tuate in ah nang tawh kituak in ah mailamah a haksatna, na haksatnate uh hong thuak khawm zawhpih ding cih pen kimu thei ahih manin ah tuate khahsuah ngei kei in. A zomah sawtveipi na kithuah khit uh hangin ah bangmah kikhelna om lo ding. Na kingaih tungin ah gentehna na khut bang hong len nuam, nuam a sa ngiat ahi a leh a sawtsawtna ciangin ah hong len nuam nawn lo hi lo dingin ah, tua khut a kibang na khut mah pen hong len nuam ngaungau le nop hong sa ngiat mi khat hong hi dingin ah, tua bek tham lo in ah na kingaih tungin ah na sam khong khoih saksak khat ahi a leh tua na kingaih zawh a sawt ciangin ah hong khoihsak nuam nawn lo cihte hi lo dingin ah, na a gamtatnate hong kilamdang vet lo dingin ah, a itnate hong kitawntung in ah a ut, na kingaih tunga a septe khempeuh pen a sawtsawt ciangin ah zong sem veve ding hi. Tuate tawh na kituak khak a leh tua pen nang a ding hi ngiat hi. Tua ciangin ah nang i nopsak nadingte ahih nak a leh aman na gelkhol ngiat ding. Gentehna nang bang a vak hat, vak vak bang nuam a sa na hih leh sang na kah loh uh ciang, nasep na khawl hun uh ciang, bang tengah pai ding a, bang teng hih ding, koi munah pai khawm leng ka lawmnu'n, ka lawmpa'n nuamsa ding hiam cih a ngaihsun a a gel ngiatte pen, tua pen nang a ding hong deihsak lua ahih manin ah nang a ding hi ngiat hi. Tua khit ciangin ah na deih ahi zongin ah na duhte le na utnate a nengno a kipanin ah a lianpi dongin ah hong ciaptehsak dingin ah, a hun tun ciangin ah, aw, hihte nang duh lo, hihte nang deih lo ciang na kei o, la kei o ci danin ah nang kiangah hong gen tawntung thei ding hi. Tua dan tawh na kimuh ngiat a leh pen khahsuah ngei kei in. A ngana ah thuman tak le suakta taka thu kigen ding. Kingaihna ah khat in thusim a kep le cikmah hun a kikalah cidamna om ngei lo. Khasiatna na neih ciangin ah ama mai-ah maizum lo taka kapkhia ngam ding. Bang hang hiam cih leh aman na khasiatna hanga na khitui luanna le drama khawng, movie khawng hanga na khitui luangnate hong telsiam ding ahih manin ah, tuate koici bang munah, koi munte ah koici zol ding cih hong telsiam pen ding ahih manin ah, tua danin ah hangtakin na gen ngam a leh na lungsim khempeuh na pulak ngam a leh tua pen nang a ding hi ngiat hi. I cihcihsa dan mah in ah na thanemna hong tel ngiat ding. Cinat ciangin ah ahi zong, na nin pai ciang ahi zongin ah numeite pha dekdek bang, tua khit ciang na gim pian ciangin ah na hehbaihna hong kilang diak in ah, tua hun ciangin ah bangci na hiam, na ci nuam lo hiam, gim lua na hiam ci-in ah hong zolsiam, hong theisiam mi ahih nak leh tuate pen nang a ding ahih manin ah khahsuah kei in, tua dan mi tawm mahmah hi. A gukna ah a ang sungah lungmuang ngiat, nuamsa ngiat ding. Amah mai-ah na lungdamna na gen ciang bangmah lunghiangna nei lo ding. Na itna na ngaihna thu na gen ciang ahi zongin ah, ama tungah na gen thu bangbang itna ngaihna na kigen uh ciangin ah tuisuak ngiat ding, lungsim takpi tawh gen na hih manin ah aman zong hong khansapih, hong feelpih ngiat in ah a tuisuak ngiat ahih nak leh tuate pen nang a ding hi. Tua ciangin ah thu khempeuh na sungkhiatna mun hi ding. Khat veivei ciangin ah na khasiat hunin nidang khawngin hileh na khasiatnate na nu na pa tung ahi kei leh na lawmte tung ahi kei leh na sanggamte tungah na gen masak ngei hi kha mah ding hi. Ahi zongin ah tunah na lawm ngaih kiangah na gen masak ngam a leh pen tua pen na ngah hi ding a, tua na gen ama tungah na haksatnate khempeuh na puak ngam, na puak ciangin ah zong lungnuamna, lungnopna, tawldamna na ngah a leh pen tua pen na ngah ding hi ngiat hi. Na gen hun ciang zong nawngkai hong sa het lo in ah, lel dih aw, tua lungkham huai lopi, lel dih tua leltak na nuampih cih dante hong ci het lo in ah, hampha si cia ahi kei a leh hehna phun ding ciangin ah lungnuam kei si e, i ni in ah kalsuan khawm ni, mainawt khawm ni hong ci siamte pen khahsuah ngei kei in, tuate pammaih mahmah hi. A zom ah hong phawk ing cih dante a zang mawkmawk hi lo ding. Tuhun ciangin ah hong phawk ing, hong ngai ing, hong it ing cih pen mi pawlkhat a dingin ah nuam zatnop mahmah ahih manin ah tuate pen i telsiam ding ah, hong phawk ing a cih ciangin ah hoihtaka en thei siam hi lehang, a lungsim takpi tawh hong ci maw hong ci lo cih pen i kikal ah kifeel thei hi. Gentehna in ah den mah a a kimu hi na hi phial zong vua, nang tawh omkhop nuam a sa ngiat ahih nak leh pen aman hong phawk tawntung ding ahih manin ah nang kiangah hong phawk ing hong ci ngaungau ngiat ahih nak leh, ahi kei leh tua dan hong ci ngiat mi ahih nak leh pen tuate khahsuah kha kei in. Tua ciangin ah na kiten ding vai na kikup uh ciangin ah mopawi bek a lawp hi loin khantawn kithuahpih dingah a lawp ngiat hi ding. Khantawn nang tawh mai hong zumpih khawm ding, nang tawh a kithuah khawm ngiat ding, bangbang ahi zong, haksa ahi zong, a baih ahi zong nang tawh a nawk khawm ngiat dingte ahih nak leh tuate khahsuah ngei kei in. A tawpna le a thupi pen ah nang a ding ahih nak leh Pasian in lampi hong honsak ding hi. A thupi pen ah bang hiam cih leh Pasian tungah na vai khempeuh ap in. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong thukimpihte bangbangin a khaktan zongin amau geel kip tawntung ding hi. Tua khit ciangin ah Pasian in hong thukimpih nak leh mi tampi tak ahi zong, kim le paam ahi zong, innkuanpih sungah ahi zongin ah hong khen nuam tampi a om hangin ah kuaman hong khen zo lo dingin ah note geel mah kitengin tul khawm ding hi uh teh. Tua ahih manin ah hih nam sagihte mangngilh ngei kei ni. Hih a nga mimal kim khat ciat a kingai, a ki-it khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia hen la, a kingaite kuamah in khen loin, a kingai lote kuamah in gawm kei ta hen cih thelna i thungetna lianpi hi. Lungdam.